Hola, muy buenas. Hoy aquí con una Nikon Z5 vamos a cambiar el flex de pantalla que está dañado. Estos son uno de los problemas de las pantallas abatibles. Vamos a cambiar, aparte de eso, unos cauchos y le hacemos un mantenimiento. Aquí tenemos los materiales que vamos a cambiar. El flex nuevo. Aquí ya tenemos la cámara bastante adelantada. Quitamos aquí la tapa donde está montado la pantalla. Removemos ahora los cables flexibles con mucho cuidado. Con una paleta plástica levantamos los Pisaflex. Me dio un poquito de trabajo, pero sale. Ya quedó. Vamos ahora a desmontar el display. Aquí les presento la mainboard, hermosa, está bien disipada. Excelente equipo. Ahora vamos a desmontar la pantalla. Son 4 tornillos. Ya casi queda. Ahora quitamos los tornillos. Serían 4 tornillos en total. Pequeños. Y un Pisaflex que asegura el flex para que no se rompa. Ahí está. Levantamos la tapa. Y ahí está el flex dañado. Vamos a removerlo con un poco de removedor de esmalte. Muy bueno para eso. Ha funcionado excelente. Mire cómo lo quito fácil. Levantamos el Pisaflex de la pantalla del panel LCD. Vamos a limpiar la goma vieja. Montamos el nuevo flexible. Aquí lo tenemos. Lo vamos a conectar primero para que quede en su sitio tal como viene. Echémosle la gomita, un poco de goma, no tanto. Ahí está. Perfecto. Ahora el ensamble por la ranura donde se sacó. Ahora los tornillos. El Pisaflex, importante. Montaje. Cuatro tornillos. Vamos. Ya quedó. Montaje de flexible de pantalla. Y luego el flexible de panel. Esto sucede mucho por el movimiento. Los flexibles, pues, por muy flexible que sea, en cualquier momento se rompen. Aquí ya la tenemos armada, pues prácticamente. Vamos a probarla. Batería y hacemos la prueba y debe cambiar. Ahí está, los colores correctos. 3 colores. Y pues aquí se las muestro. Es el flex viejo. Y vamos a montarle los cauchos. Aquí ya quedó con los cauchos nuevos. Y pues se ve muy hermosa. Ya muy bonita. Un rejuvenecimiento. Bueno, espero les haya gustado. Hasta pronto.